Sebab né gedé. Eh, cang sing nyanyi dadi jenang situ lé. Biar ya. Wong cang dadi patih, Ji. Ini jelas. Dodong siap-siap. Oh, ngapa kan kita? Padahal jerih kita kaya mangkin. Mamula kita bareng bang. Mula bagus gitu. Kéngkén, kéngkén, ya Pak Ji. Kéngkén, kéngkén. Mulih, mulih, saya mulih. Mulih. Wong sudah. Aja tenas pedang. Eh, aneh tuh tampaknya lihat di bawah itu. Kéngkén, centokan, centokan. Eh, jak luung sesuakan bungut yang orang ini tadi, dong, kéné penantian tuh gini, gini. Tadi jero kita tahu. Lah, artian wakil kordén. Kan nyok sih. Ayo, dulu, langsung lawan. Eh, Pak Ji kena kamu, Pak Ji. Oh, centokan, centokan. Lawan, lawan. Nah, nah, nah. Jadi, édéng kuwi sesan ini. Mati ini. Ini mati. Tahun depan sidang milu. Hei. Kéngkén, kéngkén, nak bagus cai. Yén mula seken cai wanén, édéngang, édéngang, mungkin kuwi sesan cainé. Lahang, lahang, ngemit jiwa pramanan I Déwa né, kéngkén, Bos. Lega demi ketahuan asliné. Sesannya. Kalah, kalah. Nak mula sing wani, sing duduk. Raga kalih maka ruwet. Jajak lah, jajak lulut. Padahal kan ampun masetel, udah pecah. Eh, pocong kan ono tidak pengen kamu. Datang lawan. Nak boleh kan nasi pagi berjejak. Paling ke lawan deh. Saya mati bener. Ulian ngomong angkara. Kéné beli ulian ngomong angkara. Serajani hidup matiné pasrah. Yén cara kéné ja pasrah, yén beli. Duh, mati ya mati. Yén mati, mati, makujang, man. Tidak mau apa tuh? Nah, apa bukannya? Ah, dia pasrah hidup ini udah lascarya, jadi biasa jengkelah madan ngomong angkara lascarya, jadi. Mapan Agung Dosanta paling pada. Wah! Aduh, aduh, saja nénénan dané makalén lu. Adi cek uyut di jagoan cara jani. Kénkén dija ya harus medang nénénan. Aku ya uyut nénénan, susah nénénan. Pangenahné luung, kéwala ya suba pakai, liu apin. Liu curang, tuh. Bensek. Apa? Cara kalau semua. Iya, nulen, Cok. Mulus. Iya, coba buka. Wih, bonék. Yén taluh beliné sing kéto, lo. Kok yén taluh, lidih jak beli. Kan kalau semuanya nak. Ah, Yakult ngopak, Yakult ngopak. Ya ora Yakult. Oh, Yakult. Sing Yakult. Apa? Telepon makecot. Sayuwakti pangkapungan. Ngusak asih ring pasraman. Aku ngalih mai, ngalih bénjang. Dong luung sesuakan bungut nyainé, montok ké bungut nyai cupit. Ini buat awang, cang pantat ki lebar. Cang luung bungut nyai cupit. Kata bungut nyai cupit. Dimpil, dimpil. Héi, héi. Ayo, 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 ayo. Cek luung sajan matpat waké dini kéto apa alih cai mai ngenon kumah pisaka sing melajah kéto. Bih. Nyi mirip jak munis sing melajah. Kan masuk di bandi dikit PGRI Bali. Pak Idang ni dua. Éh, bro, latihan niki yo nyang lulusan IKIP. Wah, S1 tiang, ya. SPD, SPD. SPD. Sarjana pemangku dadia. Ayo, ayo. Waké sing tawang ini, sing tawang ini. Dengéng matan ini jani. Né Sang Nata Ratu pang ngénoang. Inang sugih ditu jagat wan patemon. Né koné ngisiang jagat wana patemon, jeg ngawag-ngawag. Né Sang Prabu Tirta Jaya pang ngénoang, jeg luung bungut nyainé matpat waké. Né Prabu wakéné né. Jeg jemas wari nyi gén bani matpat nyai papat ini. Oné jemak tuh, udah paso. Bang aja yang main. Padahal dia emang, bang ada yang main. Main akan ngalih yang main. Belum mentok-mentokan. Kan kalau mau putih jadi celuluk terus ini. Ada nih cang bani, nyak, cang. Éh, boleh, nyak. Sekan-sekan, nyak, jadi. Sok bani. Sing terima. Ada di bendera, ada di cenika, sing terima. Sing trima nyi kéto. Udiang sing trima. Pokoknya sing tadi. Ya, banget, éh. Bang, ini sing bani udiang, ini né séwot ini, ini ngelahang, ha. Ini gumi, ini dini, ini alam, ini alam. Tak ubah kamu alih alam. Aji jak doyan masih jak plat B. Udah main sih, Nek. Pasti naik Gojek ya? Apa naik apa, Grab? Nah, aji apa, Pak, ya, ya? Bapak, bapak. Bapak, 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 bapak. Ada ya, ada ya. Ada ya. Wéh, ada meruat, wéh. Niki bener tawang tiangé. Niko. Karono, nah, Karono. Karono. Ini maaf, sosis jemaah. Niki sosis Pak Rektor. Ding. Yén aja ini wong ini. Niki pun tawang tiang jeman aja papat luung tiang bak-bak ke niki. Dan ijena tuh maksud ya emang, éh. Demit, demit. Demit, demit, demit. Orang ngalih ya emang temu ke. Paman Sari, coba niki udah gini, dia mau menang-menang. Ten wénten matunangan, tiang nekel nerobos, kemo lampu merah sing bang stop jani. Ni ngalang, ya, mulai tuh, ni gedé tuh, engkén jalan tuh. I Déwa nganggon nak logika. Anggon étika bedik, anggon logika bedik. Pidan mulai masekolah, sing yang masekolah. Pidan mulai masekolah, iki PTN Bali nak masekolah. Oh, dia kok masuk di aja beasiswa di. Iya, udah sugih-sugih nek beasiswa. Beasiswa dong liu ada nu pantes man sih di pedoman. Ada bidik misi ada tuh 4 tahun, 12 juta man. Ini man, man masekolah man betul. Yang dia dari masuk itu. Masuk ke 3 tahun di kamar. Ya, kemudian tawang I Déwa tugas I Déwa nak berat wantah ngalih ané madan tirta itu ngalih di Taman Sari. Anggon lebur sananing malam itu di warna. Ampun, Roro. Eh, sing mana? Niki tenan tiang jaga celuluk tiang. Ada tiang niki papat celuluk, eh. Ini di celuluk. Wénten yo, lengkah ajané, ajané gini. Lagi caploknya di. Yo. Saja jero. Uning jero sira sané wau mriki sumai ka Taman Sari, wantah ngalih ané madan. Nggih, Mas. Ané tiang lebur malam. Kemudian jero né melatara. Rauh mriki Ida malaksana ngawang. Nah. Anggon nak kata susila mai. Éténg. Wong isa sané jawaban laksana, yén anak kéné madongan. Ada nak maosang, orang hebat itu bukan karena harta benda, tapi karena perilakunya. I Déwa sugih, kéwala perilaku Déwané jelék. Sing yo bakat apa? Sing bener kéto awak I Déwa mara anak cenik, awak I Déwa murah lah, sugih, sugih. Kénten ampun awak tu, nak nénten madasar ipun to. Ah, yang kacau. Iya, yang kacau, kan sama dia. Ini sabar kalau mending. Pokoknya pengantin itu. Oh. Oh, tan liu titiang mabaos duaning yéh mang nika banget titiang nentang diri. Yéh ngaranang tirta, tirta ngaran kauripan. Mang ngaran Sang Hyang Widi. Yéh, Tirta Sang Hyang Widi sané ngawi kauripan. Yén sing ada yéh sing nyaga kauripan. Yén jaga memilih kalau ada nasib yéh ada. Dadosné yéh punika ngaraning tirta, tirta ngaraning kauripan. Embang ngaraning Ida Sang Hyang Widi. Yéh embang itu kauripan sané titiang olih Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi sané ngawi. Oh, suksman yéh embang. Jadi, sing yén liu gelah nyatu aja déwa niki di Taman Sari pinaka sané madan pasraman kawan. Nah, pada bersama ya. Supané Ratu Bumi Titiang, wana patemon, wénten petroban. Kita kalau dadi, nah, Ritatkala jagat wana patemon nika kapetroban, suba né madan semet. Ditu Ida Anaké Lingsir patut tunas toya embang yéh embangé anggon ngruak wana. Gitu, Tut. Singgih Ratu, titiang ngiring pikayunan. Lagi kéné cara sing tak lihat dengan suba, ngomong dengan dasar sih itu. Nggih. Kan Mas Cahyo. Nggih. Ya, ini ya. Abang, jadi. Durus. Jadi aku ini prasida. Aku sampai kampung. Waduh, pada sedikit niki. Ulam sarira ring anggon. Dadosné yén iraga nénten prasida ngrawat toyané, sing nyak melihara yéhé patut tekén raga sing mensyukuri keuripan, sing bisa mensyukuri kehidupan ané suba picang olih Ida Sang Hyang Widi Wasa, kan kénten. Déwa kena. Sang Hyang titiang nunas, ngangkut titiang nepus iwangan titiang. Wah, saja kéto duaning Déwa Sang Ratu, dadi tunas gitu. Apa lantas ke bumi déwané? Wah, Tirta niki tunas titiang anggén lebur jagaté drika. Ampurané, Dona, ari dunia, né jani tirtané katunas, Bang Sida. Duang bén jagaté kejadian. Pang prasida mawali sakadi dadi mula jagat duniané. Iya, benar-benar, benar, benar. Apa yang itu, nah? Sampun pulih titiang, Ji. Suksma, suksma. Ngiring puputang sinabantu parama santi. Om Santi, Santi, Santi.